Channel Ensera enggau Jerita Tuai. Nya alai, pecah periuk tanah ganti periuk tani, padam bulan ganti matahari, parai sida tuai ganti tubuh kami. Oohaa! Iya, tapi menyadi tusun ke 22 au kelemai tu endang enda enti kitai tadi ku nganjung tusun 21, diatu tusun 22. Akai dai rindu endar kitai ninga tu lagi menyadi. Emparan nya Borus Bayan enggau Raja Naga Tasik duai iya deka muka rangkup tudung tajau gentung. Nya iya. Huh. Aram menyadi anang betangguh kitai nitihka aku niti nali ensera tu. Tusun ke 22. Semudah bejaku enggau orang mayuh ke ngasuh bala anak mit, bala ke indu, bala ke tuai tama memagang ngagai bilik. Amat tenyu puang ruai. Enda nemu ku agi tau beduduk bedada bala serumah. Laban ngira orang ke senang bepantap bebunuh deruai. Anang kitai ngachau bala orang ke laki wai. Nya orang ke laki. Apu kesal aku wai. Kada enda bisi parai kitai serumah. Pia ku jaku bala mayuh lebuh ke tama ke bilik enda nemu ke agi puchat kelat mua orang ke indu. Nyu betangkan ke jaku ngagai bala anak ngagai bala laki sida iya anang enda bejimat. Pama orang ke dalam tajau nya. Ti nitih ke jaku emparan dua iku diri menyadi. Pia deh ku sida iya. Au. Nya alai nyu bambi ke ngepan bambi ke senyata diri empu orang ke lelaki. Bisi tubuh sepuluh iku mega dasuh tu rumah Sabang. Ada nanggung kayu bambi ke kayu semua. Kena sida ngaga unggun api nitih ke padah ke tudah nyabur sebayan. Nya alai menyadi tajau gentung nya tadi lalu ditanggung ngagai puak-puak tanju laban tanju tu rumah sida ke teguh amat. Digaga ari tebelian. Tentu mega dia manah endar. La ke jenung tu tekenyit meda menua bebali. Pia ku dalam runding. Sigi enda de dibuka deruai dia. Rangkup tajau nya. Kapa enda ditanju. Ngulih ke puang endur bejamah, endur berekak, endur belaya, endur bebunuh. Pau. Ni. Mayuh endar ensera. Siri danji panggau libau tu dar tusi aku menyadi. Tu baru iya. Nya alai. Sepengudah ke nanggung tajau nya api lalu dipenyadi ka. Mayuh kayu dia ke ditumbang sida iya. Peda dalu lelapu. Dilah daun api ngerang ke menua nya nyu baka tenggau siang hari. Nya alai, sebedau ke muka rangkup tajau nya, dulu bala orang ke laki ngatur pendiau diri empu nusun siku-siku ni bagi ke patut ditanju manuk sabung Tormah Sabang ditemu orang ke bepenemu agi ke kering ke berani mutus ati mega. Semak endur nya tang kelemi agi jauh ke agi. Em enggai ke jenung tu lepas. Pia mega tudah Raja Naga Tasik enggau Nyabur Sebayan dulu bejaku enggau endu Bulan enggau indai iya. Seduai dianang mindah indai jaga endu Bulan. Nyadi. Tu jaku aku ngagai di menyadi pia ku tudah Raja Naga Tasik ngelawa endu bulan. Ditu mia terus terang menyadi aku endu bulan. Besasi ke tudung tajau ke dibuka aku tu lagi. Ngarap ke di badu agi pedis dalam pengidup ngenang semua pekara ari pun nyentuk ke diatu. Nya alai, dalam ati aku menyadi enti ke sema ke utai ke baka ke ditaruh sigi ditaruh aku mengkedi menyadi enti ke sema baka utai ke dijengkau sigi diambi aku dijengkau tang. Aku enda nemu ati di empu. Ke ngelama tu nadai aku tetemu ke orang ke baka di laban pendiau aku enda segulai, enda sejalai enggau mensia bukai. Tang ukai reti aku enda milih. Tang ukai reti aku buta mata laban aku sigi anak lelaki mega. Kesema ke utai ke nyadi ba aku menyadi dulu aku nyangkung diatu. Minta ampun enti aku bisi ngemedis ati di sekumbang ke dalam pejalai sekumbang ke begulai. Tang dalam ati aku bisi siti utai ke pedis ka delua ka depadah tang ba entang tu kala aku ke sempat nyebut sempat madah. Terus terang aku. Enda nyalam, enda disimpan, enda diluit, enda dibelit ka aku leka jaku. Sigi bisi ati. Ukai nukar aku menyadi enda. Tang aku bisi pengerindu ngagai dek. Nyema ka aku lesi badi dalam laya tu. Jaga ke mata ke meh indai aku. Ke sema ke meh duai menyadi enda ulih idup. Laban taja tu ukai ngayau mulau tang tu sempekat danji endang bebunuh. Nya alai tu pegai di menyadi gelang aku ke mua ari kanan tu. Ke sema ka aku idup, aku ka kedi. Seduai indai sama nyarung ke gelang temaga niang apai ba lengan aku. Ke tanda di nyaut jaku aku semudah tu. Ke sema ke dinda Nyarung ke tuba lengan aku nya mega ke tanda deh enda setuju lalu aku mega deka nganjung deh pulai. Nya alai menyadi deh meh berunding sepengudah tu. Tu kelang temaga niang apai aku tang desuak ke aku ba deh diatu enda dikena aku. Laban aku ngena pementas ati aku empu ke sayau ke apai. Sayau ke mega ngagai indai aku. Sayau ke mega ngagai dei. Sema aku enda kering semudah aku muka gelang temaga nya enda ngawa. Nadai nya nanggul laban sigi enda ngena nya aku suba-suba. Semina nya meh ke kelai ke tanda utai pesaka ke ditinggal ke apai aku. Bayak aku bisi ilang aku empu. Tu milang sinu kasih. Kedambi aku ari antu tasik. Pia ku jaku Raja Naga Tasik menyadi dibuka iya gelang tembaga nya. Oh kada ke kering ti nadai nya. Nya alai lalu disintak iya mega menyadi ilang sinu kasih iya. Dia ilang nya lalu asuh iya ketup indai iya. Pia mega mata ilang nya mega lalu dasuh iya ketup endu bulan. Ketanda dua iku nya nyagi iya ngereja semua pengawa. Datai ba adi iya nyabur sebayan mega ilang nya asuh iya ketup nyabur sebayan. Laban iya nemu iya endang napi semua nya ukai nyabur sebayan. Tu mah pengidup Raja Naga Tasik. Belaban manah Raja Naga Tasik. Kami peninga ka nemu bekeni ku di numbang ngerejang jenung pemakai besi. Udah nya nyabur sebayan iya lalu mansang mega ngagai Raja Naga Tasik. Nyabur sebayan lalu bejaku mega ngagai menyadi iya. Ketanda iya ngasuh menyadi nya nyangkai ke jari, nyangkai ke ilang iya ba pengidup jenung. Aka aku Raja Naga Tasik. Bepuluh taun di idup tang pengidup di enda kala napi pengelantang enggau penyenang. Aku menyadi di emparan nyebur sebayan ukai sengaja ngelak ke di kediri. Tu mah utai ke patut ditapi di ke dianti di. Puluh taun ke udah lalu, ke ngasuh ditesat, ke ngasuh dinerima ajar ari antu kena menyana nyentuk ke di ngalah ke menua Raja Ribai. Tang ke malam tu, tunjuk ke maka pengidup di kebendar ati ke di ke amat-amat ba mua aku enggau mua kitai serumah. Taja seput enda ditemu kitai tang ngarap meh diulih ngelaban penguji ke sekali tu. Aku deka meda ari tisi aka ukai ku ngumbai diri empu enda tang. Aku ingat ke danji tu. Seput dei seput aku. Pengidup ti meda ka pengidup aku. Enda besagi aku lenyau, enda besagi aku bebadi. Emparan nyebur sebayan, iya tetap bediri ba tisi. Emparan Raja Naga Tasik. Tua siti taja dua. Tua sama taja bisi pekara enda sebaka. Nya alai aka aku emparan Raja Nengah Tasik aram tua bediri di tengah tanju laban tubuh tua deka begulai, tubuh tua deka berimbai, deka besendi udah tu lagi. Nya alai. Pegai jari ke penudi Raja Naga Tasik ba kuyu indai iya ke tanda ke penyayau iya ngagai indai iya. Pia mega purus jari Raja Naga Tasik ba buk endu bulan ke tanda ati iya mega sayau ke endu bulan. Enti meh penatai aku pulai baru. Lalu seduai diri menyadi emparan Raja Naga Tasik enggau nyabur sebayan lalu nyingkang ke kaki. Napat ke tajau gentung ke tengah-tengah tanyu. Lalu meh nya mega nyabur sebayan. Iya ngena keresa ke dalam tubuh iya ke endang diberi ari menua Panggau Libau. Sigi nyata iya berantu ari atas semua. Sigi nyata iya ninggang bulu ari semua pengidup. Baik ke nya ba menua antu, menua jelu, menua mensia enggau menua di baruh ai. Nyabur sebayan iya ngulu kaka iya Raja Naga Tasik. Suba endang nyadi munsuh tang diatu nya meh emparan nyabur sebayan ke bendar-bendar iya tubuh asal ke diterima iya. Ke nyadi iya ke nempa pengidup iya, iya segi enda ngasuh kediri. Dedinga nyabur sebayan iya lalu bejaku nunga langit. Iya lalu nyeru mega munyi tu. Aki aku Kemping Padi Bujang Belimbing Besi enggau aki aku Keling Gerasi Nading Bujang Berani Kempang enggau aki aku Bungai Nuing Maduk Biring Sepidan Narang. Enggau aki aku pungga ngipa jalai genting enggau aki aku laja lo mua kita dalam tubuh aku lalu kami duai diri menyadi deka begembar kami duai diri menyadi deka saum ati ke sehari tu runtuh ke labuh ke ujan ari langit ari menua kitai Panggau ngelawa menua de baruh ai tu maya iya. Kami duai deka bebalas ngena siti tubuh emparan nyebur sebayan Raja Naga Tasik dalam siti ati, dalam siti pengidup, dalam siti pengerindu. Nya alai, aka ku Raja Naga Tasik, tua dua dalam siti tubuh. Lalu maya nya mega, emparan nyebur sebayan iya lalu meremi ke tubuh diri empu menyadi. Iya lalu ngelua ke nyabur sebayan iya ke beapi-api. Sepengudah nya, emparan nyabur sebayan iya lalu mejam ke mata diri empu. Depejam ke nyabur sebayan mata iya, engka mesampi dalam iya udah nyadi. Depeda mega menyadi tubuh Raja Naga Tasik lalu depeda tama. Ngagai tubuh emparan nyabur sebayan lalu nyadi siku. Depeda ilang sinu kasih endang tedepegai mua ari kiba. Tubuh seduai iya ke udah besapit. Lalu nyabur sebayan dipegai mua ari kanan tubuh emparan ke udah bebali nyadi siku. Dalam nya meh seduai iya. Nya meh ajih kena ulih tipang dalam pengidup nyabur sebayan enggau Raja Naga Tasik endang tekah mensia. Diatu seduai deka napi jenung em bugat penginsap daun api pemakai besi. Alu nyingkang emparan enda ibuh ku nyebut Raja Naga Tasik enggau nyabur sebayan agi laban tubuh duai iya segi udah saum siti tubuh. Singkang kaki seduai iya sepi enda nemu ku adi agi ada geregayak tanju nya dia. Semua orang semua bala manuk sabung tuai rumah Sabang ngenung memagang meda utai ke nyadi. Lebuh seduai ke datai ba mua tajau gentung de sepi mega menyadi ujan enda nemu ku agi ada labuh baka keresi wah ka ari menua Panggau Libau. Ke danjung ini seduai iya Kumang Panggau Libau enggau Keling Gerasi Nading Bujang Berani Kempang. Taja penya malam ba menua Baruh Ai tang siang di menua Panggau. Dia Keling lalu ngangau ke bala menyadi iya bukai sama malik nengah tajau pesaka sida Keling ke kala meda nela kena nela kena meda junau semalau lemai kala mega kena meda unchang unching suba ba menua Raja Geru laban sida ulih meda ari nya ari mulut tajau. Uchu sida ka belaban enggau jenung makai besi anak apai sabit bekait. Ukai main-main. Kering jenung. Au nyamai ku madah kita peninga. Nya alai semudah ujan nya kelabuh baru emparan nemu bala aki ini iya meda ari mulut tajau. Ada didinga jaku Keling ke nyeru ari menua Panggau Libau didinga nyentuk ke baruh ngagai tudah emparan dua iku diri menyadi ke ba siti tubuh munyi tu. Uchu aku dua iku ke siti tubuh. Tu memaya iya uchu seduai patut bebunuh belaban enggau orang ke menyati ke merinsa pengidup seduai ke ngelama tu. Buka merangkup tudung nya, kami ari menua Panggau Libau endang semampai bisi merening ngemata nyaga seduai di. Nya alai uchu, aku Keling Rasin Ading Bujang Berani Kempang ngari ke kami duai aki di Kemping Padi Bujang Belimbing Besi. Ngarap ke seduai ti ulih napi semua utai tu laban semua utai bisi ba tubuh seduai. Nadai ketimpang, nadai kenadai, nadai meranggang laban semua utai endang ba siti tubuh nya. Nya alai, kena menya ngena ati seduai ke siku kenang sayau ke pengidup, sayau ke chara pengidup mensia ke endang nemu sinu, nemu kasih, bisi dendam, bisi mega balas dalam pengidup. Nya alai, sepengudah jaku Keling munyi nya, nya menyabur sebayan mua ari kanan ngena jari kanan, Raja Nengka Tasik ngena jari kiba. Seduai sama mega nyelit ke ujung duku seduai iya ba rangkup tajau nya. Mua ari kiba nyelit mua ari kiba, ke mua ari kanan nyelit mua ari kanan. Nya baru seduai iya menyadi dinga enggau panjung-panjung seradak nyawa emparan siku tubuh. Apu enda nemu ku agi. Au. Ke ngerebak ke tudung nya menyadi. Seduai ngerebak ke tudung. Music kitai pan datai akai dai. Ba mupuk dulu ku menyadi au nadai ngawa pegila lusa engkitai menya ukai enggau orang bukai. Terima kasih menyadi. Nyu aku geram. Mupuk dulu terima kasih.